warahmatullahi wabarakatuh. نحمدك يا من أوضحت لنا سبل الهداية وأوسعت عن بصائرنا غشاوة الغواية. ونصلي ونسلم على من أرسلته شهيدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، لا نبي بعده، أما بعد. Basamo kito hormati Bapak Wali Nagari Durian Gadang, yang tidak asing lagi bagi kito basamo. Alhamdulillah, beliau malam kini hadir bersamo kito. Selanjutnyo, yang kito hormati Ketua Majelis Ulama Indonesia atau Ketua MUI Durian Gadang. Selanjutnyo yang kito hormati penyuluh agama. Selanjutnyo kito hormati para guru-guru, ungku-ungku, alim ulama, imam khatib. Selanjutnya kami hormati para pengurus pembangunan Masjid Nurul Huda. Iya, Pak? Masjid Nurul Huda, Durian Gadang, Muaro Sijunjuang, Sumatera Barat, Indonesia. Selanjutnya kami hormati seluruh bapak-bapak beserta ibu-ibu bundo kanduang, pemuda dan pemudi, urang sumando samo sakali, umumnyo seluruh masyarakat Durian Gadang yang telah hadir di masjid ataupun yang barado di rumah, sekalipun yang barado di rantau. Ambo bangga dunsanak diundang ka Durian Gadang. Ka Sijunjuang ko memang lah acok, tapi kalau untuak nagari Durian Gadang ko, ha, memang gak istimewa dah bapak tu. Jambetan ajo tadi kamari bisa barayu model, Pak. Ah, model ko ajo. Ambo bangga urang siko bisa basobok jo ambo malam kini dalam rangka membesarkan atau memuliakan Rasulullah, dalam rangka memperingati sejarah kelahiran Nabi Besar Mustafa Muhammad. Lagi, Nabi Besar Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Selanjutnya, sataruihnyo, Bapak Ibu, ambo minta maaf. Mungkin di siko bahaso ambo kurang pas tadanga di urang. Lai mangaroti awak bahaso Piaman? Kau mau kuliah? Oh, terkena. Nama dia kakak, you know. Lanyau siko, Pak, lo. Bahaso siko tu, Pak. Lanyau, eh. Jadi, sebelumnyo beko mungkin bahaso kito berbeda saketek, tapi walaupun berbeda, ambo yakin urang Sijunjuang atau urang Muaro atau urang Durian Gadang ko mangarati dengan bahaso Pariaman. Yakin ambo 100%. Untuk itu, Bapak Ibu, pertama sekali bertemu dengan ambo secara langsung, mari kita bersyukur basamo-samo kepada Allah Ta'ala dengan mengucapkan kalimah Alhamdulillahirabbil alamin. Salawat dan salam samo kito aturkan kepada arwah junjungan alam, parik paga Makkah Madinah, bintang rohani dalam sarugo, asa sakalian alam, pamuncak sakalian nabi, yakninya Sayyidina Mustafa Muhammad. Salatullah. Ala Toha. Salatullah. Ala Yasin. Cukup. Bapak Ibu kaum muslimin, ibu dunsanak yang hadir pada malam kini. Karena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bismillahirrahmanirrahim. Man a'zama mauludi atau maulidi, kuntu lahu syafaati yaumal qiyamah. A kato Rasulullah atau kecek Nabi awak, Bapak Ibu. Barang siapa, siapo sajo urangnyo yang bergembira dia, sanang hatinyo, bahagia perasaannyo apabilo dibaco sejarah kelahiran aku, urang baco sejarah kelahiran Nabi, sanang hatinyo mandanga. Maka orang ini akan aku agiah nanti, kato Nabi, syafaat di ari kiamat atau di akhirat. Ambo ulang sakali lai, Bapak Ibu, supayo paham. Sia nan sato, siapo yang ikut, siapo yang bergembira dengan kelahiran Rasulullah, maka akan diberi dek Nabi nanti syafaat di hari kiamat. Baa di urang Muaro Sijujuang, baa di urang Durian Gadang, lai sanang ati awak maulid Nabi urang? Nan landiang ko je, baa? Ojo-ojo aja udah. Lagi. Oh, kalau boleh macam ini, Pak, Pak. Yo, yo, kalau di Piaman, kalau ajo tu, Pak, tuo pun orang. Jadi kalau amak lah gadang pun bawa ajo, kayak bos, semua cuma yang nama dia. Nah, kalau kan waktu lah, Pak. Eh, jangan lo, sudah tambah di noe. Apa tak mangandak pagar amak gitu loh. Cuma, dek tahu orang sebenarnya. Pariaman tu ajo dipakai dek urang nan gadang perawatan tu. Gadang baru, baru ajo, ah. Tapi kalau urang tuo maumpan mereka ajo kena, aduh lah. Makan boleh lewat. Jangan sampai lama bagalak. Urang banyak dunsanak ambo sadonyo. Sanang hati Tuanku, iya. Bahagia awak maulid Nabi, iya. Apo yang kito dapatkan? Syafaat. Tahukah Bapak Ibu, tanpa syafaat Rasulullah, tidak seorang pun umat Muhammad ini masuk surga. Ndak surang alah juo urang Muaro Sijunjuang ko, Pak, ka masuak sarugo, kalau ndak dek syafaat Nabi. Arti kata apa? Kalau ndak ado Muhammad ke atas dunia ini, ndak masuk surga Anda. Ndak ado Muhammad ke atas dunia ini, ndak kan ado Islam Anda. Kalau ndak ado Muhammad ini, ndak ka ado awak ka Sijunjuang ni, Pak. Ndak ado manga urang. Langik tu, Pak, langik dan bumi, aras dan kurisi, luah dan kalam, sarugo dan narako, tak bakalan ada. Ndak ka ado kalau ndak dek adonyo Muhammad. Tu kaji, Pak, ko. Jan bagagah-gagah. Kini kan ado lo bini ko, Mak. Ko, buya-buya. Ado lo setan masuak kini ka kampuang awak Sumatera Barat, ko. Sia nan mangiau setan. Itu calon haji ko. Kecek setan tu, mauluik Nabi ko haram. A tujuan nyo bana? Tujuannyo supayo umaik ko ndak sayang ka Nabi lai, ndak cinto ka Nabi lai, ndak rindu ka Nabi lai, ndak pengen salawat Nabi lai. Bahkan jo salawat-salawat dipelintir kini, Pak. Awak basalawat kalau di Junjuang ko, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad." Ah, dibantah tu lagi, Sayyidina tu dah pernah, "Allahumma salli ala Muhammad," inyo je. Ini nilai-nilai yang mulai dikurang-kurang. Batanyo kami cek dulu, kalau pakai Sayyidina jo ndak pakai Sayyidina, apo beda itu? Beda kemuliaan. Samonyo. Kalau ke presiden, baa mangko bapak awak ke? Sabananyo Pak Jokowi kan baik ke tu. Tapi dek inyo presiden, bapak awak ke. Pak Wali lah, dah balangan di kayu, mano gadang Pak Wali? Ah, jauah tu rumah Haji Pak Wali. Dah boleh bapak angke lah. Imam Pak Wali, batanyo je bapak eh. Imam Pak Wali nampak tu. Ambo jo Bapak Ibu dari parlemen baru tahu jo Pak Wali, yo hormat lah semua. Iko Nabi, asa alam, pamuncak sakalian Rasul. Baliau asa alam ini, baliau pemimpin sakalian Rasul, urang nan paliang bunsu, tapi tuo sakali, Pak. Muhammad tu paliang ketek, paliang bunsu, tapi baliau nan paliang tuo sakali di sana. Kan heran juo awak tu dah. Urang Minangkabau nan tahu maknanyo, Pak, nan bunsu tuo sakali, Pak, caro. Kalau nan bunsu kan biaso nan paliang kaciak. Akhirun, Pak, nan paliang ketek. Ketek, Mas Dodo. Ah, ni lah, sapo baso urang lain. Yang paliang ketek tu nan bunsu ni tu. Tapi kiranya tidak, Adam takkan ada kalau Muhammad tidak ada. Takana sajarah, Bapak Ibu. Wakatu Nabi Adam lah ka dibuek dek Jibril, lah diambiak tanah dari pusek bumi, dibawo ka sarugo. Tibo di sarugo ka dibuek Adam lai. A kecek Jibril, "Ya Rabb, wahai Tuhan, ambo mambuek Adam punyo, tapi baa bantuak e? Romannyo bagaimano? Acuannyo bagaimana? Modelnyo baa modelnyo?" Apo siko tu, Pak? Bantuaknyo, romannyo, pakai no sekolah, romannyo. Maaf, Pak, eh, ambo dak cuma tu, Pak. Ambo serius, Pak, aja tahu lu baso siko. Kalau Pak Lip, gimana aja, eh? Tapi ya. Aduh. Beda banget dengan aduh tu, kakek lo raso perasaan beliau. Ah, kato Allah, "Oh iya, Jibril, kalau ingin engkau mambuek Adam itu, caliak di surga itu Muhammadun." Di roman manusia ko dari Muhammad, contoh ya, Pak. Mim kapalo, ha di dado, mim di pinggul, dan da. Jadi kaki di mana lah, da kan? Tu baru kaji terkait yang panjang tu, Pak. Mim, ha, mim, da. Muhammadun. Di asa Adam dari Muhammad, ndak ka makan dek generasi muda kaji tu dah, Pak. Masa iyo mangalo Muhammad asa e? Ah, kato Muhammad dalam hadis kudusi, "Ana minallah wa alamu minni." Aku dari Allah dan alam ini dari aku. Siapa bantah? Nan mambantah cieknyo, Mak. Ubilih. Kalau nan dasarnyo ubilih, nan dasarnyo setan, apo jo dibuek dalam musajik ko, Pak? Bid'ah salah. Maulid Nabi bid'ah. Isra Mi'raj awak bisuak ko bid'ah. Bazikir sudah sumbayang, subhanallah, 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 bid'ah. Baco tahmid, alhamdulillah, alhamdulillah, bid'ah. Baco takbir, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, bid'ah. Badoa basabur-sabur rumah urang maningga, bid'ah. Siko baru sana, kalau maningga urang lai badoaan. Iyo bana lah, ko? Iyo. Ambo yang lanjut Apo salah ambo jawab? Lai, lai. Ibu, bapak, kalau maningga dunsanak awak, lai mandoakan? Lai. Tibo homili sabanta siko, Pak, mandoa tu Nabi ndak mambuek je. Anda jangan diam. Mau dunsanak, kalau kito kini maningga, masih dapek doa awak di bakati awak, ungku-ungku awak. Tapi kalau generasi ko, kamanakan ambo, anak-anak kito, Pak, lun tahu dek, Pak, kalau ditanamkan kanyo benih agama yang samo jo awak, nyo nanti ndak ka amuah mandoa dek, Pak. Kenapa? Dapek dek ilmu-ilmu setan yang mangecek, ndak mampaek gai doa tu, doa tu. Ndak ka sampai gai tu doa tu. Ditahlilkan ayah awak, ibu awak, ndak sampai. Apo lagi awak, Bapak Ibu, palapeh tanyo, a bukti sampai? Beko atau bisuak lusa awak basadakah 100 ribu ka masajik untuak amak awak. Kecek baliau ndak sampai. Bukti sampai ado, Pak? Tahu, Pak, bukti yang maso sampai? Apo bukti yang maso sampai? Tahu? Cameh lo. Awak masadakahan mamak awak, masadakahan guru awak, masadakahan wali awak, masadakahan anak pulang ka Rasulullah. Kato baliau, ndak sampai, mubazir, Nabi ndak mambuek, kecek. Awak buktian maso sampai, Pak. Lah tahu Mak Haji bukti? Ijan lah, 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 indak. Lai tahu maso, apo bukti yang maso sampai? Kalau lai, kau sudah takak baik, kalau indak, apo tujuan? Lah, bukti yang maso sampai, bahwa yang sadakah awak tu sampai kapado urang maningga, bukti ado, Pak. Contoh, basobok pangurus masajik, Pak. Eh, ketua, yo, apo masajik ni? Indonesia. Ambo basadakah simin 10 karuang atau pitih 700 ribu untuak pambangunan surau tu. Tapi, pahalonyo untuak mamak ambo, atau ayah ambo, atau induak ambo. Ditarimo di dalam masajik. Apo bukti maso sampai tu? Sampai kini, ado dipulangan dek urang masajik ka awak baliak? Ah, kan lai sampai. Iyo, Mak. Kalau ndak sampai tu baliak ya, Pak. Itu logika tu, Pak. Oh, ndak, sama pitih tu ndak sampai. Ndak dibaliak, dibaliak. Ah, itu dah. Jadi awak jan ragu lo. Ibo urang-urang nan berkedokkan Islam, bantuak-bantuak Islam, Pak. Kok dicaliak pakaian bantuak Nabi bantuak. Putiah jak di ateh sampai ka bawah, jo jangguik-jangguik dah. Basasawa jo jangguik dari bawah. Panjang jangguik. Sunnah Rasulullah jangguik banyak. Tapi urang nan indak bajangguik jadi kecil lah baikuik Nabi. Pakai jua sudah ada mulai. Mamalihara jangguik itu sunnah Rasulullah. Nabi wak bajangguik. Tu awi panjang pun ndak mamalihara ko mamancak marapian model ambo. Kalau lah tibo lo siko jangguik awak, awak mudo model ko nah, hei. Tu bini takuik lo caliak. Apo je? Assalamualaikum. Ini mau kau je ya. Apa salah, Mak? Astagfirullah Rabbal, astagfirullah khataya. Cukup. Bapak Ibu kaum muslimin yang menghormati, kini kita kembali ke persoalan kita. Barang siapa yang senang hatinya, yang gadang hatinya ikut mendengarkan kisah kelahiranku, akan aku beri nanti syafaat di akhir. Badusanak ambo sadonyo, kok kato iyo bajawok naiak ka parundiangan iyo bakabalian. Mari kito basamo, lai syukur kito syafaat Nabi? Sakali lai, lai syukur kito syafaat Nabi? Lai tantu dek awak syafaat tu? Labiah wakatu ko dah. Ambo tibo siko tadi, Bu, jam 9. Target ambo mangaji siko jam 8.30 tibo siko tadi, ngaji siko jam 9 sampai jam 12. Masih ado wakatu 5 minik lai. Bara lai, Mak? Sajam mau bunuah ambo dulu. Bawa ibu minum, bismillah. Nah, kita lihat. Syafaat itu apa? Yang dikatokan dengan syafaat itu, dunsanak, nan di lua jo nan di dalam, nan di parantauan, Medan, Pekanbaru, Dubai dan Jambi, Malaysia, Singapura, di mana Anda saja berada di belahan dunia, umumnyo urang Minangkabau. Nan dikatokan syafaat Nabi lah sentiang nan ka mambilai. Sentiang tu siko, preman sentiang, senteng. Senteng nan ka mambilai, lamah nan ka manawa, anyuik nan ka manyonsong, ilang nan ka mancari. Itu definisi syafaat. Urang batukuak, Pak. Ilang bacari, dunsanak. Lamah ditawa atau ditambah lamah, urang ilang dicari. Siapa dia? Sabanyak tu Nabi, Pak. Kalau yang maimani Nabi 25. Rasul. Rasul sadonyo 113 urang. Dan kalau Nabi semuanya 120.020 orang dan ampek urang Nabi. Sabanyak tu Nabi yang bisa menolong umatnya hanya Nabi kita saja. Nabi Adam baa tu, Ngku? Ndak bisa manolong dulu, sanak. Nabi Ibrahim baa, konon ka padah tahan bakar, ndak bisa manolong awak, Pak. Nabi Yusuf paling ganteng di dunia carito, Ibu, ndak bisa manolong awak, Bu. Nabi Isa bisa maiduikan urang mati, tapi ndak bisa manolong urang sajunjuang, Pak. Nabi Isa pandai maiduikan urang mati. Dia mukjizat Tuhan. Mukjizat, bismillah, tahan, so itu dia. Tapi ndak bisa manolong umat. Nabi Musa bisa mambalah laut, ndak bisa manolong umat. Tapi Nabi besar kita, Nabi Muhammad, anak Abdullah, anak Siti Aminah, kamanakan Abu Jahil. Bapak itu gara-gara Abu Jahil. Ni tahu Abu Jahil lah. Nan cilako tu Abu Jahil, Pak. Tando Abu Jahil tu, Pak, tando, eh. Lai ado jo nan elok karajo awak, eh, Pak. Dia bagi ini. Tu payah tu Abu Jahiliyah. Siapa yang bisa? Nabi kita saja. Baca tu, nanti kita justru keyakinan bahwa nanti ado namonyo hari Yaumil Mizan, hari batimbang pahalo dengan doso. Amai-amai, amak-amak ni nampak ambo lai? Ibu-ibu yang tuo-tuo ni nampak ambo lai? Rancak-rancak tu nampak ambo lai ni, yang tuo-tuo ni. Yang tuo-tuo kan lah lalok. Yang ambo yakin, Bapak Ibu tak ado lalok. Ni kalau awak mangaji lagi jam 10.30 tu? Lagi jam 11 kalau? Lagi jam 12 kalau? Eh, lagi jam 1 kalau? Ya, boleh tak? 5 jam, Pak. Kecek urang nan maundang ko 6 jam kamari. Kironyo 5 jam. Diserok 4 jam satangah, 4 jam 32 minik. Ambo targetkan 5 jam, pas 5 jam tibo siko, Bapak Ibu. Kiro dicari siko urang yo lah rami bana, Bapak Ibu. Ambo salut jo urang siko, bangun jadi jalan lah. Padahal jalan oto ni ado kamari lah. Iyolah. Kalau lain Pak Bupati ko ibu aja dia. Tu tak pasal dikunci, boleh tu undang itu lah. Apa tengok no? Di mana nak jamin dikunci yo lah. Alhamdulillah, Bapak Ibu. Misalnya banyak, nanti Yaumil Mizan. Ditimbang pahalo jo doso. Diimbau partamo sakali Bapak Wali Nagari Durian Gadang. Ah, alah, tibo. Ah, ka Bapak. Caliak lah, nampak oleh bapak ngana nanti malaikat. Malaikat tu awak ni wali deh. Kalau awak ni bapak, malaikat awak ni. Dak ka bapak lah tu, dah. Nah. Dek kembang pahalo Pak Wali salamo iduik. Pak Wali lah bara umua ni, Wali? 46, barati tingga bara, dua, ampek, 17 tingga. 17 taun lai tingga. Lai lah, mau bisa jadi wali lagi. Kalau ni elok-elok je. Dia mana elok, kita paganti aja, Pak. Ya, alhamdulillah, lai mau tanya tadi, lah, masih dia lihat. Ah, lanjut. Ya, Pak Wali pasin tu, rumah urang pasin. Kalau Pak Wali ndak pasin tu, urang pasin, apalah rumah urang pada. Santai je lah. Tu Pak Wali yang baik dahulu. Pak kecek urang tuo-tuo dulu, kalau mamandian kudo ko, awak masuak aia dulu. Kalau masuruah masyarakat taroyong, bisuak caliak wali ko dulu. Lai tipo taroyong. Iyo, kan taroyong dari sebuah dah. Habis tu, iyo, bakatang lah, iyo lah. Awak sia taroyong, bakatang. Nah, muar balik. Taroyong di masyarakat, semua tahu ada tipo, ndak bisa. Wali tibo dulu, ibda' binafsika, kata Rasulullah, mulai dengan dirimu sendiri. Kami manuruik je, je, baik. Ah, ditimbang pahalo Pak Wali. Kiro Pak Wali ko dek sato Maulid Nabi, ikuik, dapek pahalo dinyo 4 ton, Pak. 4 ton, Pak. Alhamdulillah. Dapek pahalo 4 ton, kiro e naiak doso. Doso lo, aku, doso lo 4 ton satangah ton. Mano nan banyak doso pado pahalo tu, Bapak Ibu? Kalau banyak doso pado pahalo, pengadilan akhirat memutuskan wali nagari Durian Gadang masuak narako. Awak lai ka sia ka manonton? Aduh, aduh, maaf, Pak, awak aja contoh lo, bini ndak lo tahu manahu itu lo, anak lah contoh lo, lah ka masuak ka narako di siko baru diambiak. Eh? Malaikat, ya, ada apa ya Rasulullah? Haza ummati, ini umat saya. Ya, tu kenapa? Iko umaik ambo, kama babawo elo. Caliak, ah, kayo umaik ambo, oh, dia kata, ko wali dah, ko dia kata, Nabi kan, ko dia. Wali lain dia kata, oh, walau si junjuang lah. Tu baca ya Rasulullah, ya Muhammad. Timbang baliak. Batimbang baliak, Muhammad. Iko urang lun picayo balai banyak doso bapahalo. Kenapa? Dalam tarikh daun tak pendek, nyo ikuik Maulid Nabi. Terus bagaimana ya Muhammad? Timbang kembali. Urang murah dah masuak ka narako. Mainan tol. Takana ado sunat hadis Nabi. Nabi Muhammad tu, Pak, ndak ka sonang hatinyo dalam sarugo tu doh, subalun umaiknyo masuak sarugo samuanyo. Tu Nabi awak. Gilisah nyo, Pak. Lah tibo dalam sarugo tu nyo gilisah. Paniang, eh. Mau ka harus junjuang tu surang Allah gitu, Pak. Wah, gila. Ado penyuluh bagai nak masuak, tamat penyuluh agama, eh. Kiro penyuluh agama macam di HP je kiro ni. Dapat suruh dia Nabi tu. Amat. Ya Allah. Ah, sudah tu ditimbang baliak. Timbang pahalo jo doso. Nyo timbangan itu, Bu. Timbangan ameh tu, Pak. Timbangan daun, badaun. Ah, bara jo kurangnyo nampak lemah tu. Kalau banyak doso, dia ko timbang. Ah, sedang ditimbang, kato Rasulullah. Ah. Ini janjianku, bantuanku. Dinaiakan dek Nabi sorban ka timbangan pahalo tadi. Malaikat, caliak dang kateh tu, ah. Urang tu lah barek tu, ah. Lah barek ka surgo tu, ah. Ah, turun tu lai, lah. Turun, turun, surgo, surgo, surgo. Alhamdulillah, kecek wali. Masuak wali ka surgo tu lai. Iko syafaati, syafaat aku, kato Nabi. Sabanyak tu Nabi ndak bisa manolong kecuali aku saja. Alah, alah, masuak wali. Limbau nan kaduo lai. Uni Rosni. Ado Ni Roih di bawah? Nah, ado, ado. Sabanyak urang si Roih samo-samo ado. Oh, ado, eh. Maulud nan padusi surang. Kironyo banyak pulo doso pado pahala. Dek banyak doso pado pahala, dibantu lagi oleh Nabi Muhammad. Lah dibantu Nabi, masuak juo ka sarugo. Cukuik katigo, ditimbang baliak, banyak juo doso, masuak juo ka sarugo. Diparatian dek malaikat, kalau mode ko Muhammad, kasudahan le, sadangkan badoso jo, masuak sarugo jo. Ah, namuah lah. Kecek malaikat, "Muhammad, ada apa?" "Alah, tigo urang tolong bantu. Banyak bana, ma masuak narako lai." Tu baa caro malaikat, tigo tu buliah manolongnyo. Yo, kalau tigo tu buliah manolong urang, ndak usah. Kalua tu wali tadi yo. Iyo, kalau tigo tu ringik lain. Apa urang ringik mah? Apo wali surang tu maminta? Ah, kecek Nabi, kalua malaikat, kalua wali, kalua si Badriah, kalua si Desi, eh. Ayu Ting Ting, kalua dia. Ayu Ting Ting tu apo, apo tu, apo tu? Lai Islam apo gaek tu? Tak ada lagi, benar. Dia lagi, insya Allah, baca tengah dulu. Lai Islam tu. Kalua baliak. Kecek wali. Nyo dek wali ni kali, baa caro batunjuakan, ambiak lah. Urusan dalam kau cek Nabi Muhammad. Baa caro Nabi Muhammad, kini saluruah umat ko, kalau malaikat manakah pun kesempatan, semua umat ko, ayo kito ke neraka semuanya. Nabi demo besar-besaran. Neraka masalah, jadi makan lah sarugo ko di malaikat ko. Paralu ka tu, kau nak pulang ka rumah, den ka narako. Ampun, dong ka narako tu lah, eh. Malaikat tadi capek, Pak. Lari ka Tuhan, "Ya Rabb, sembah sujud, ya Allah." "Ada apa, wahai malaikat?" "Muhammad, ya Allah." "Ada apa dengan Muhammad?" "Muhammad demo, ya Allah." Sabananyo kok Tuhan tahu dia, ndak manggali Muhammad dapat, kalau ndak digalikan Allah. Ndak mangana Muhammad dapat, kalau ndak ilmu Allah. Sabananyo Tuhan ndak punyo karajo mah. Baa masalah Jibril? Masalahnyo, ya Allah, lah batigo, ya Allah, umaik doso banyak-banyak, tamasuak wali nagari dia gadang, oke? Ari tolong masuak sarugo juo, ya Allah. Urang banyak doso masuak sarugo juo. Tu baa, ambo tagang. Tu baa, ambo ganji. Kalua baliak ka narako kini ado, ya Allah. Kecek Allah, "Wahai malaikat, i'lam, ketahuilah, wahai malaikat, kalau Muhammad masuk neraka, narako dibuka." Nan biso tawa, nan tajam pumpun, nan angek dingin. Jo awak panggang Karun, Firaun, Aidit ge jo a dipanggang. Muso, takana ka palajaran dulu. Kini ndak basuo palajaran tu, anak, yo. Untuang Aidit, Muso, pengkhianat negara, jo a dipanggang likai. Kalau masuak Nabi Muhammad ka narako, tantu dingin narako. Oh, lamak je, mujahid tu galak-galak je. Di narako dingin. Nah, jadi bagaimana, ya Allah? Wahai malaikat, hari ini aku tugaskan engkau jemput Muhammad itu, katakan kepada Muhammad, salam dari Allah, dari aku, dan serahkan sagalo perbendaharaan umat itu ka nyo. Baa takana dinyo, yo tu. Dikaja dek malaikat, "Syuta, sabar ya Muhammad." Ada apa? Allah berkirim salam kepada engkau, ya Muhammad. Terus, ada apa? Salam diterima. Allah mengatakan, engkau tak boleh masuk surga. Umatku, terus umatku bagaimana? Dan umat engkau, uruih di engkau baa nan ka rancak. Baa ndak jak tadi yang sabuik. Oh, tadi yang sabuik itu masuk surga. Eh, umaik ko, ayo kito masuk surga. Inilah jaminan Rasulullah. Untuk siapa? Untuk urang nan lai cinta, nan lai suko, nan lai sayang kapado Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lah baliak lai sayang awak ka Nabi? Lai cinto awak ka Nabi? Lai pingin awak dapek sapaik Nabi? Caranya. Jan ingin jo lai, Pak, caro e. Awak ingin mambuek rumah rancak, yo, tapi ndak pandai, ndak muah itu lah, Pak. Caranya bagaimana? Ya الرسول وأولي الأمر منكم. Tu caro, Pak. Bahaso sikonyo, wahai sagalo urang yang beriman, jujuang titah Allah, jujuang titah Nabi, jujuang titah ulama, guru-guru, ungku-ungku, imam katik, labai pagawai, masuk juga ustad-ustad, titah e ko, perintah e, ikuik. Apo kato Allah? Sumbayang limo kali sahari. Baru salah siko lai ado awak sumbayang limo kali sahari samalam. Kan dak barang manjawab itu lah. Kok ndak satu bisa jawab, Pak? Ndak mandas dia kan diam sini. Sudah apa itu? Puaso di bulan, sudah tu mambayia, sudah tu naiak haji ka Baitullah bagi yang mampu. Tando baagamo Islam, Pak, sumbayang. Maaf, kok tasingguang dunsanak ambo nan alun sumbayang, mudah-mudahan barakaik Maulid Nabi ko, Pak, berkah Maulid Nabi, yang indak sumbayang biasonyo, baliak pulang sumbayang lai. Mano yang indak bakasapoan badunsanak, baliak pulang bakasapoan lai. Mano yang indak ado apo bayia utang, baliak Maulid Nabi ko bayia utang lai. Baru anda berhasil maundang Muhammad Arif ke sini. Tapi kalau sekedar mancaliak ambo, mancaliak lawak ambo sajo nyo, ndak ado hasil, Pak. Kalau kato urang siko, minyak abih samba, ndak lamak. Nasi bungkuih jo barang bungkuih dibali dek Pak. Kali 15 je, 550 ribu, Pak. Kalau masuak bali minyak oto lai, kalau masuak sopir lai, kalau masuak macam lai, ndak usah agiah-agiah lai. Oh, cewek Muhammad Arif diundang sakian biaya. Jangan anda baca-baca. Ndak pernah Muhammad Arif, Bapak Ibu, ceramah di mana-mana pun pakai pitih Arif sakian, tidak pernah. Kalau diagiah pambali minyak ditarimo, kalau ndak diagiah ndak apo-apo, kalau ndak sagan awak. Baru sanak katakan tu awak sadonyo. Lah lewek ari 10, ha. Lanjut. Lanjut. Ini masuk kita Bapak Ibu kepada Islam. Muhammad lahir di atas dunia, patang Akaik, malam Sinayan, 12 Rabiul Awal, 1400 tahun yang silam. Lahir ke permukaan dunia dari Siti Aminah. Ayahnyo banamo Abdullah. Istrinyo banamo Siti Khadijah. Asal sayo tu lah. Lahianyo Senin. Siang malam, parak siang. Caro lahia ko, caro lahianyo dioperasi oleh Jibril dan dijawek oleh duo orang dokter atau bahaso kampuang, dukun. Siapa dia dukun itu ko? Yang pertama sekali, Asia. Siapa Asia? Istri Fir'aun. Asia tu istri Fir'aun, tapi ndak pernah tersentuh oleh Fir'aun. Bara hebatnyo Tuhan mamaliharo dek mano. Wa makaru wa makarallah. Sabaiak-baiak manusia manipu, hebat juo Allah lai. Istri dek Fir'aun, tapi ndak pernah tersentuh kulitnyo dek Fir'aun. Bacaro kiro-kiro dek Tuhan Allah mamaliharo tu, ha. Malah buang buang, ya. Wak kata istri awak. Istri, eh. Inyo punyo bini. Iyo. Istri tu samo jo bini. Kalau kau mau dia kau terus kau dapat bahaso kan beda. Samo dek amak bini amak jo istri amak. Lai samo. Yo. Jan ngomong, ciek istri, ciek bini, kan? Tapi ndak pernah tersentuh. Caranya dua versi, Pak. Buat tahu cara. Versi yang pertama, Syiah tu, Pak, sapala rancak. Yo, Pak, nan dapek ka dibaco rancak. Kalau rancak urang Minang, paliang-paliang bibia asam saulek, pipi pauah dirayang. Pajalanan si ganjo lalai, pado ka muko suruik nan labiah. Alu tatuntuang patah tigo, sambuik tapijak. Itulah karancakan urang Minang tu, jo, ya. Tapi kalau urang Syiah, 10.000 sarancak itu. Ka ateh mambayang hijau, ka bawah mambayang kuniang. La ilaha, ndak dapek nak ka dibaco. Sainggonyo kalau Firaun masuak kamar, mancaliak istrinyo cantik, manggigil, Pak. Langsung pingsan. Kiro awak laki-laki ko kalau mancaliak parampuan, tak lampau rancak, manggigil. Manggigil, manggeter macam tu. Oh. Alah, alah, alah. Pingsan. Lalu apa bikin duit? Siapa? Tu parasaian Firaun. Ah, Firaun lamo buka nasi urang banyak, Pak. Sakai. Mau susah bunuh anak, awak duo tahu gede. Takkan urang banyak, no. Sayo baco je, mesti bagigil. Bagigil, sagalo anu je, bagigil, sagalo. Ya, ado jo padahal gigil. Tu partamo. Versi nan kaduo, pandapek ulama, bilo Firaun ingin bersetubuh, naik syahwatnya, ingin bersetubuh istrinya, maka datanglah iblis yang bentuknya samo persis bana dengan Siti Asiah. Nah, berarti tu mangko Asiah tu ndak baranak-ranak. Baa mangko ndak bisa disentuh dek suami ko? Suaminyo kafir. Asiah ndak kafir. Asiah itu akan ditakdirkan nanti bagandiang atau manjadi istri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nan kaduo, dukunnyo, Pak, Siti Maryam. Baa, Mak? Baa aja, Mak? Yo, ndak apa-apa, Mak, pendapat ndak apa-apa. Eh? Apo yang kita ambil itu? Nah, kan iyo hebat Allah tu. Hebat Allah. Allah. Yang kaduo, versi tadi, bilonyo ingin bersetubuh, maka datanglah iblis seperti Asiah tu bana. Nan kaduo, sia lai ko yang manjawab Nabi, yaitunyo Siti Mari. Ah, tu lah tahu aja lah, ya. Siti Maryam tu tak asing lagi waktu tu. Induak Nabi Isa. Kecek urang Kristen, Tuhan Bunda. Urang Kristen kan ado lo kalabiahannyo pado awak, Tuhan aja tigo. Kok cakak awak jo sakalah awak jo Tuhan tigo, Tuhan awak ciek. Tu yang tigo ni Tuhan awak. Kristen tu upiah, oi. Lah, boleh, kalau ado Tuhan tigo je. Awak satu-satunya tunggal yang dak nampak dia, je. Ah, kalau Kristen tu lo kalabiahannyo Tuhan tigo, Tuhan Anak, kalau ciek. Tuhan Apak, gitu ciek, eh. Apak ke Tuhan, eh. Apo? Awak nak main tu, memang itu fakta, eh, itu. Ndak lo main tu, nyo, baru main tu, kalabiahan, eh. Inyo kurang bapikia ka jawab. Nan kurang dipikia, eh, ka jawab, Maryam urang. Apak kok Tuhan laki, eh? Baru caro urang laki jo Tuhan. Urang ko laki urang ko dek. Kok bapikia banyak tu mungkin tobaik. Inyo nak apo bapikia? Anak kecil iyo juo tu, eh. Nah, banyak nak pikia. Wah, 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 ni bapikia. Maryam urang ko. Ai induak Maryam ko Siti Anai, ayah banamo Imron. Ali Imran, Suri Ali Imran, Pak. Imron tu ayah dek Maryam tu. Ah, anak urang, apo kok jo Tuhan balaki? Lalu caro, eh. Sadang kambiang jo ayam nak buah lah. Lai samo-samo binatang tu. Kambiang tu kan binatang. Ayam? Ah, cuma lah tak sakandang sabulan kuat buah batalua ayam, ayam. Tapi banyak tu tak bapikir. Kalau dia bapikir, mungkin tobaik. Ah, kalau ka buat selawat, maninggo Bapak Ibu, cuma kalau bisa berpikir lurus lah. Kalau Allah tu, Allah lo dek bini, eh. Ah, dia Tuhan, bini Tuhan, atau si di ma baralek, eh? Atau baralek di ma mantan tu, eh? Tu kan dia, eh? Ah, dibantah oleh Tuhan, "Qul huwallahu." Kecekan Muhammad, Allah badiri sandirinyo, baawal indak bamulai, baakhir indak basudah, lam yalid walam yulad, indak baranak dan tidak lo diparak. Yakin lo Islam siko, Pak. Allah satu, wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Di mano barado, di situ ado Allah. Jadi kecekan Tuhan itu lagi lah. Kini baredar di Facebook, di media, kecek paja tu, Tuhan tingga di langik. Di langik Tuhan tingga, jauah bana awak pai ka Tuhan tu. Tu ndak sungguah-sungguah awak jo Tuhan, di langik jauah, ya. Di aras kecek, eh. Dalil summastawa alal arsy. Allah tu duduak-duduak barangah di langik. Itu aja cari bawah. Oi, bawah sembahyang ah. Oi, sembahyang, oi. Apa ada kata? Laisa kamislihi syai'un. Tidak ada yang sarupo jo Allah sesuatu juga. Tu mako Allah tu berdiri sendirinya. Putuih kaji tu dek, Pak. Jaleh awak ni sia Tuhan awak. Baru bisa awak sumbayang. Bakecek urang siko, sia nan disambah sabananyo. Dan siapo nan manyambah sabananyo, dan di mana tempat manyambah, dan apo bana nan dipasambahan, dan baa bana hubungan nan manyambah dengan yang disembah. Bilo putuih kaji tu, Pak, sanang ati sumbayang. Allahu Akbar. Tantu dek awak Allah itu ndak bantuak, eh, tantu dek, Pak. Tuhan tu ndak babantuak. Ndak lo baateh babawah sanak, ndak lo basuo bakida, ndak lo bakiri bakalakang, ndak lo bago balambah, hanyo maliputi sakalian alam, mamanuhi sakalian duo, bak di lua, bak di dalam, zat Allah samato-mato. Baa caro ko, tanyoan ka guru awak siko. Bicara lah. Nah, lo mulia satu orang sabuik tu dah, ungku ado situ. Tanyo ka ungku, tanyo ka alim ulama awak ado situ. Baa sabananyo batuhan ka Allah. Nyo urang batuhan, urang batuhan je. Nyo batuhan, batuhan Allah je. Nyo sia-sia karajo, eh. Itu mangko karajo model tu, korupsi, maliang, bacakak, bazina. Sabab Tuhan ka langik je, Pak. Tu mangko lah kajadian, eh. Tapi kalau Tuhan bersamamu, Allah di mana saja berada, kamu ada. Allah bersamamu, manggigit lidah, digalian dek kudrat Allah, Pak. Mamijak mato satu detik, refleks, Allah manggaleh, Pak. Bagaimana kita akan berdusta ke Allah? Allah bersama kita. Itu keyakinan kita yang dalam Islam yang sabananyo. Ndak bisa diubah, Bapak. Ndak ado Tuhan ndak tagalo, Tuhan di Makkah tinggalnyo. Kok di Makkah Tuhan tinggal, sabalum Makkah tu ado, di ma Tuhan tinggal? Makkah, kalau dibuek kiblat Ka'bah tu dari Nabi Ibrahim baru. Tu sabalum ado Ka'bah, di ma tinggal Tuhan? Dibikin ngenek lah Tuhan tu, Ka'bah tu sadang janji tu, cukuik lah. Baleh, baleh, Ka'bah tu jadi boleh, boleh. Tu sinan tingga Tuhan. Ngiang lah Tuhan tu. Sakik lah palo e, mikia awak sapanjang tu. Ah, ini Bapak Ibu, maaf, kalau langsung kaji ka situ, ambo tahu, Pak, di mana-mana urang punyo tarekat, urang punyo tasawuf, urang punyo kajian masing-masing dengan gurunya dan ulamanya. Mako, ambo sampaian supayo tambah yakin. Siapapun ulamanya, siapapun guru tarekatnya, yang Allah pasti dikatoannyo ndak barupo dengan sesuatu juga. Kalau melanjut dengan ayat Quran, "Laisa kamislihi syai'un." Allah berawal, tapi ndak bapamulai. Ah, tu baliak. Kato, "Huwal awwalu, huwal akhiru, huwaz zahiru, huwal batin." Allah awal, tapi awalnyo sabuiknyo apo? Kalau awal awak, tanah. Dari tanah jadi alek. Dari tanah, sabalum tanah apo? Aia, sabalum aia apo? Angin, sabalum angin apo? Api, sabalum api apo? Nur Muhammad, sabalum Nur Muhammad apo? Sipaik jalo di sipaik jalo, sabalum sipaik jalo, sipaik jalo apo? Zat semata-mata. Udah itu jalan, Pak. Bicaro iyo batanyo ka guru masing-masing. Dah cukuik mandanga kaji ambo. Ai, Muhammad Arif, bela putih kaji dah. Indak. Ayo ka guru. Jauah baturuik, ampia bajalan, adaik diisi, limbago dituang, dapek kaji dewan, iduik dipakai, mati ditom. Salasai tantang itu, Teguh. Kito kambali ka persoalan kito. Wah. Sanjo wak mulai naik Pak Wali baru, anu, kau kiro lah, sangat baleh. Ambo ndak mamikian awak, ambo ndak mamikian ambo. Kapala tigo, nyaman dek kau. Kalau lalu siko lah. Oh, masih kau, Pak. Dia kalau boleh ini, tibo rumah awak. Kada jauah kan awak, ndak ado nan tingga di sini duo je lah. Ah, ni siko-siko. Ah, ambo, Bapak Ibu, punyo tugas manamaikannyo. Jan sampai beko kaji situ, Nabi tibo di malam tadi tu, kalau sudah saja. Nah, itu isi Bapak Ibu sedikit supayo tambah yakin bahwa Tuhan bersama kita. Jan awak baragu-ragu lai, Pak. Tibo urang Mu'tazilah, tibo urang paham ini begitu, ah, dikecek, Tuhan batangan tu kecewa lah, iyo lo. Kalau Tuhan batangan, kok batangan, takilia tangan dia ka baka. Kilia tangan Tuhan, alah tu lah, apo jalan dia. Padahal stroke emang dia, apo jalan dia. Jadi samo-samo Tuhan dengan alam. Lah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lahir ke permukaan dunia, "Innama bu'istu li utammima makarimal akhlak." Aku diutus ke permukaan dunia ini untuk memperbaiki akhlak manusia. Orang cinta kepada Muhammad, buktinyo nyo tiru Muhammad. Ma sipaik Nabi Muhammad? Sidik, tabligh, amanah, fatanah, ridho, sabar, khusyuk, tawaduk, pangasiah, ndak apa-apa dia, eh. Sidik, tabligh, amanah, fatanah, ridho, sabar, khusyuk, tawaduk, pangasiah, panyayang. Kalau awak ingin salamat di dunia, tauladani Rasulullah. Jan buek nan ka lamak di awak, nak kini yang terjadi di masyarakat Minangkabau, nan ka lamak dinyo, eh, dibuek aja, Pak. Minangkabau telah membawa adat yang sangat hebat. Apo adat Minangkabau tu, kau? Adat Minangkabau cieknyo, Pak, tapi takabek sadonyo. Apa itu? Raso jo pare. A kaji terakhir tu, ambo bapasan, sabalun iduik batuka jo mati. Sabalun dunia batuka jo, baru sanak lai iduik jo raso lai. Oi, bungang, lai iduik jo lai. Nama nan yang ko lah pia mati, kati ko lah. Kalau iyo iduik ka batuka jo mati, mati ka batuka jo iduik, dunia ka batuka jo akhirat, kalau iyo lai yakin awak, kito ka barangkek pulang. Alah cukuik nan ka dibawo pulang. Nan ka dipakai iduik, nan ka ditambahi mati, alah jaleh awak. Ah, iko pasan ambo, tolong cari sabalun mati. Putih kaji baik-baik, putih ilmu barasaka. Kalau pulang-pulang dari Jakarta, Bu, apo dibawa, Bu? Dodol. Kalau pulang urang dari Medan, a dibawa sanak? Salak. Pulang dari Pakanbaru, apo oleh-oleh, Bapak Ibu? Naneh. Pulang dari Kota Padang, a dibawa? Pulang di dunia ka akhirat, a dibawa? Lamang, kok. Apo, Bu? Amalan solehan mutaqabbalan. Mari saudaro sanak ambo, mulailah lai. Kalau ado dunsanak ambo di siko nan agak maleh-maleh sumbayang, sapoes ketek je, Pak, kalau sumbayang ndak diresapi ka dirinyo. Solat tu indah, Pak. Allahu Akbar. Mangato siko Allah, deh. Allahu Akbar. Ndak parlu Allahu Akbar, takah ka mano? Talampau sunnah. Nyo sunnah Nabi yo, Pak. Ini. Tapi ndak bakalabiahan lah, doh. Allah. Itu model kau jadi. Kaganggu kawan ni. Ya kan, harus awak deh. Itu apa dia tulis? Allah Akbar. Ah. Itu lah musuh. Saya dah. Nah, lo paralu Allahu Akbar. Kalau laki-laki kok padusi, baa bantuak e, gitu. Biaso-biaso je lah, Bapak. Awak ingin lain dari urang, Bapak, tak boleh itu cara. Kalau dia tengok, Allahu Akbar. Ada cak gereja, ada peci. Saketek kamari, Bapak. Sabar. Jangan mode ko bana. Ya, mode ko bana, ajo lo maunjua aja ka bawah. Sabananyo ndak dari lipek tangan sah yang usah. Sabab ando masuak rukun kan mah. Dari lipek sah itu nyo. Cuma kan nan standar, Bapak, mazhab Syafi'i awak. Ha, ini kuah apa? Dipasadakap dengan kuah. Ha. Ndak paralu diukua lah Allah. Kalabiahan Allah kamu. Ya, saya sisi ya. Lah, jadi, ayah kali dengan lahirnyo Rasulullah, siapkan iduik nan ka dipakai, mati nan ka ditapi. A nan ka dipakai tu, Ngku, limo parkaro. Asyhadu an la ilaha, asyhadu anna Muhammadar, sumbayang limo kali sahari, puaso di bulan, mambayia zakat, haji ka Baitullah bagi yang mampu. Itu nan dipakai dalam hidup. A nan ka ditapek itu, nan ka ditapek nanti hasil pekerjaan awak tadi. Kalau sumbayang, hasilnyo ibadah. Kalau awak yang berbuat di dunia ini, di akhirat kito tapek sagalo nan kito buek itu. Dan yang terakhir mana? Kito akan kembali. Innallah, minallah, illallah, innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Sabalun mati, mutu anfusakum qabla an tamutu. Matikan dirimu sabalun. Itu biaso-biaso. Artinya apa? Pulangan milik Allah sabalun dijapuik. Pareso dulu. Hayat, alemu, kudaraik, iradaik, samiak, basir. Sia punyo tu dunsanak? Awak punyo tu Allah. Ah, pulang ka Allah. Hiduik nan karajo, karano hiduik nan sabanta. Hiduik nan sabanta, karano hayat Allah. Di lahianyo awak nan iduik, di batinnyo sabananyo Allah. Ndak awak Allah kaji awak. Tambah sasek juo tu. Baliak Muhammad Arif di Meksiko, Muhammad di koran Allah. Apo saudara? Ko sakampuang ado. Nyo bagarak buruang dek bagarak sangka. Bagarak tubuah dek bagarak nyawa. Bagarak nyawa dek kudaraik Allah. Jan awak jadi Allah, zindiak, ndak sumbayang awak. Manga sumbayang lai? Banyak tu kini, Pak. Sumbayang ajo lai, zaik samo tokoh-tokoh. Kali tumbuah umpuang aja. Oh iyo, iyo, zaik mata tumbuah kok pacah ujuang, masa zaik Allah pacah tumbuah? Kalau kayak gini, kok zaik Allah, Allah pantah, pacah. Zaik Allah pacah ujuang. Terlaluan kaji, Pak. Nyo takah ko caro kaji guru kito di siko. Nan di lua latakan di lua, nan di dalam latakan di dalam. Baru salamaik awak di akhirat sana, mandeh-mandeh, amai-amai, ibu-ibu, ambo, apak-apak, adiak-adiak, pemuda, samo sakali sadonyo. Pastikan sabalun iduik batuka jo mati, sabalun iduik batuka jo mati, pastikan anda beramal saleh dan sagalo doso api. Dulu ka dunia ndak badoso, ka akhirat kalau buliah indak lo mambawo doso. Insya Allah, dengan pertemuan kita hari ini, ambo memotivasi anda, menyemangat anda. Tando urang Islam itu nampak sumbayang limo kali sahari. Bia bansaik mak, bia bansaik bapak-bapak, mandeh-mandeh, bajo-bajo, udah-udah. Biar miskin, tapi lai sumbayang. Anda labiah kayo daripado urang kayo, Pak. Allah tak memandang kekayaan anda. Innallaha la yanzuru ila suwarikum wala ila amwalikum, walakin yanzuru ila a'malikum wa qalbikum. Allah tak memandang bantuak awak dunsanak, Allah tak mamandang kayo ado, Pak. Allah mamandang hatimu ke mana. Karajo di dunia manga dan hati mangana apo. Ah, kalau hati lah kapado Allah, kalau karajo lah diridai Allah, insya Allah awak salamaik di dunia, salamaik sampai akhirat. Amin ya.